Dolandırıcıları tanıma rehberine hoş geldiniz. Dolandırıcılık artık Türkiye'nin neredeyse milli sporu haline gelmiş durumda. Biz de bu videoda hem sizin maddi emniyetiniz, aynı zamanda sıkıntı yaşamamanız için etrafınızı saran dolandırıcılara karşı ne yapmanız gerektiğini ve onları nasıl tanımanız gerektiğini elimizden geldiğince sizlere göstermeye çalışacağız. Şimdi öncelikle dolandırıcılar zeki insanlardan çıkar. Yani bütün dolandırıcılar işine iyi çalışan, akıllı, zeki insanlardan oluşur. Zaten aksine şaşkın deriz. Onlar da hemen cezasını görür. Bunu akılda tutmak kaydıyla diğerlerini dinleyin. Bu zeki insanlar sizi kafaya taktılarsa bilin ki eninde sonunda dolandıracaklardır. Çünkü sizden daha fazla sizi dolandırmak için vakit ayırıyorlar kendinize baktığınızdan. Sizi kafaya takmamıştır. Yani kapkaça benzer böyle vurkaç yapıyordur. Bu da küçük çaplı hızlı oyunlar çevireceği anlamına geliyor. Dolayısıyla sizin de yüksek değer içermediğiniz anlamına gelirse işte bir kurtarma şansınız var. Yani gördüğünüz gibi dolandırılmaya çok açığız. Çünkü bunlar bizim için uğraşıyorlar. Peki bunu nasıl anlarız? Şimdi bunun belli başlı kriterleri var. Bir, zaman baskısına uğratırlar sizi. İki, ihtiyaçlardan yararlanma ve sosyal yardımlaşma ve ahlaktan vururlar. Üçüncüsü, vicdandan yararlanırlar. Dördüncüsü de bir role bürünürler. Şimdi zaman baskısı nasıl? Her şeyin çok hızlı bir şekilde olduğu bir senaryo yaratırlar. Öyle ki acele ettirirler sizi. Ya bir kurumun, iş yerinin kapanma saatine yetişmek gerekir, ya işte araba, ev satın almak için onunla ilgili işlemlerin yapıldığı yerlere baskı yaparlar, aman yapalım edelim diye, ya da derdini hemen halletmezsen bir felakete uğrayacağın baskısını yaratırlar. O zaman da mutlaka yapman gerekiyor hissini yaratırlar. İşte ya faize girersin, işte ya cezaya girersin ya da indirimden yararlanamayacaksın, o fırsatı kaçıracaksın diye seni devamlı zamana karşı yarıştırarak düşünmeni ortadan kaldırırlar. Sen de bir fırsat, bir yarar uğruna koştur koştur onların tuzaklarının gözükebileceği ufak detayları kaçırırsın. Tabii bu arada sen fark etmeden senin paranı ya da imzanı senin sahip olmadığın bir hesaba aktarırlar. Sen de kağıta imzanı atarsın ve attığın şeyin senin olduğunu zannedersin. Bunlar işi tamamladıktan sonra ortadan yok olurlar. Ne telefon ne adres bulunmaz. Kendinize geldiğinizde, fark ettiğinizde iş işten geçmiş olur. Türkiye'deki dolandırıcılar aynı zamanda inovasyon konusunda dünyadaki rakiplerine derece atmış durumda. Şöyle, Türkiye'deki dolandırıcılar bütün yapay zeka uygulamalarına inanılmaz derecede hakimler. Ses klonluyorlar, görüntü klonluyorlar ve evrakta sahtecilikle gerçekten bir dünya markası haline gelmiş durumdalar. Özellikle sosyal medyayı mesken tutanlar, emin olun geçmişte ya büyük kurumların, dijital şubelerinin ya da siber şubelerinin başındaki insanlardı ya da bu konuda gerçekten çok ama çok iyi eğitim almış insanlardır. Özellikle sosyal medya konusunda ya da dijital sanatlarda bir miktar bilgisiz olan yaşlılar maalesef bu insanların ağına düşüyorlar ve ellerindeki her şeyi kaptırıyorlar. Şimdi ihtiyaçtan yararlanma. Tabii ki hepimizin ihtiyaçları var. Zaten bir ihtiyacımızın olmadığında kolay kolay da dolandırıcılığa düşmeyiz. Sizin çok hoşunuza gidecek bir teklif ile gelirler. Şimdi dedim ya, sizi çalışıyorlar. Küçük bir paraya büyük kar etme. Bahis siteleri, ucuz devre mülkler, araziler, kefen, haç gibi kutsal malzemeler, dini sömürü, büyüden korunma, büyü yapma gibi başka ihtiyaçlarınızı karşılama. İşte bankamatikte paranız, kartınız sıkışmıştır, kalmıştır, hemen ona yardım. Çünkü onu da ayarlıyorlar biliyorsunuz daha önce anlattığımız üzere. Onunla yardıma gelmek için size sosyal yakınlık kurarak sizi kandırma. İkinci el satış yapan yerlerde bir şeyler ararken onların daha önce örümcek ağını oraya kurup da sizi oraya çekme becerileri ve siz buralara uğradığında ya ihtiyacınızı zaten bildikleri için sizi ikna etme ya da sizde bir ihtiyaç yaratma. Aslında ihtiyacınız yoktur, eskaza uğramışsınızdır ama çok güzel becerileriyle sizi o malzemeye veya o hizmete ihtiyacınız olduğunu hissettirirler. Hatta bu fiziki bir dükkan bile olabilir. Orada vardır. Gidersiniz, alışverişinizi yaparsınız, kandırılırsınız. Sonra eve geldiğinizde ya da sokağa çıktığınızda buna ihtiyacınızın olmadığını ya da bozuk olduğunu anlayıp geri döndüğünüzde iş işten geçmiştir. Hatta fiziki olarak sizi gözdağı vererek artık bu işin bittiğini ve onlara hiçbir şey yapamayacağınızı size gösterirler. Dolayısıyla
korkudan veya onun yine sizi kandırdıkları için hiçbir şey yapamayacağınızı anlayarak köz köz evinize dönersiniz aldatılmışlık duygusuyla. Tecrübeyle sabittir. Yeni iş yapacağınız ya da yeni tanıştığınız bir insan şöyle hareketlerde bulunup şu cümleleri kuruyorsa kesinlikle arkanıza bile bakmadan oradan uzaklaşmanız kendi lehinize. Hiçbir insan kendinde bulunan vasıfları sürekli dile getirmeye ihtiyacı duymaz. Ben çok güvenilirim, ben çok namuslu bir insanım, ben çok dürüstüm. Benle iş yapan herkes zengin olmuştur ve bunun gibi kelimeleri kullanan insanlar istisnasız ya kötü niyetlidir ya dolandırıcı adayıdır ya da onlar bu yola çoktan girmiş başarılı dolandırıcılardır. Mesela bir başka usul, vicdandan yararlanma. Çeşit çeşit ihtiyaç var biliyorsunuz. Bir şekilde arkadaşlık sitesi gibi bir yere girdiniz. Kendi bir takım ihtiyaçlarınızı karşılamaya çalışıyorsunuz. Yaşınızın ve cinsinizde ne olduğu önemli değil biliyorsunuz. Fakat karşıda işte bu sefer orada ağını kurmuş birisi sizi bekliyor. İlk önce sizle biraz konuştuktan ve tam olarak niyetinizin ne olduğunu anladıktan sonra zaten o role bürünmüş olduğu için birazcık modifikasyonla başlıyor size. İşte dardayım, açım, şöyle çok az bir borcum var. Onu ödemezsem ev sahibim çıkartacak, yurtta kalıyorum, oradan kovulacağım, sokakta kalacağım falan filan diyerekten sizin vicdanınıza dokunuyor. Tabii vicdanın altında da bir takım ihtiyaçlarınızı dokunuyor. Bu kadar para yolladığınızda onunla görüşeceğinizi, onu belki mutlu edebilecek, belki sadece saf bir gönülle onu mutlu edebileceğinizi sanıyorsunuz. Bunlar yaşı geçmiş abiler ve ablalar da olabilir. Kendi bir takım özlem ve acılarını da gidermek için de olabilir. Dediğim gibi saf bir gönülle. Ama buradan o meblağları yatırdığınızda o kişi sizi daha fazla söğüşleyebilecekse devam ediyor. Yok hemen bir talepte bulunuyorsanız o zaman kapatıyor ve bir daha göremiyorsunuz. O verdiğiniz parayı da üstüne bir bardak su içiyorsunuz. Unutmayın burada role bürünme çok önemli. Karşıdakinin rol yaptığını görürseniz uyanırsınız. Göremezseniz zaten işin içine kapıldınız demektir. Peki roller neler? Yine tecrübeyle sabittir. Zengin insanların elleri biraz sıkıdır. Ali biraz önce rollerden bahsetti. Ben hemen bizzat yaşadığım ve gözlemlediğim bir detayı size aktarmak istiyorum. Yeni tanıştığınız bir insan sizi gerçekten tanımamasına rağmen sürekli size bir şeyler ısmarlıyor ya da bulunduğunuz ortamda başka insanlara da bir şeyler ısmarlamaya başlıyorsa arkanıza bile bakmadan oradan uzaklaşın. Çünkü bu şekilde yem atıyorlar. Sürekli ben çok rahat para harcarım imajı vererek 3 gün sonra 5 gün sonra insanların sen nasıl bu kadar rahat para harcıyorsun diye sormalarının önünü açıyorlar ve peşinden oltaya atıyorlar. Ben bu işi yapıyorum, çok kazanıyorum, sen de düşünür müsün diyerek senin zihnini ele geçiriyorlar ve ondan sonra geçmiş olsun. Bakın gerçekten etrafınızda bu model bir insan gördüğünüzde arkanıza bile bakmadan kaçın. Peki neler yapabiliriz? Dedik ya, birincisi zaman baskısı kurarlar. Yapmak istediğiniz işle ilgili size gereğinden fazla bir baskı, zamanı yetiştirmek için sizi itiyorlarsa hemen bir adım geriye çekilin. Bir bilene, güvendiğiniz birine, güvenlik birimine danışacak zamanınız var, merak etmeyin. Çünkü her işte olduğu gibi mutlaka geri dönülebilir bir ihtimal oluyor. Eğer sizi hayır olmaz mutlaka yapman lazım yoksa her şey bitecek falan diye bastırıyorlarsa hemen uzaklaşın, düşünün, doğru kararı göreceksiniz. İş anlaşması veya o anlaşmanız neyse, onun içinde görünmeyen ortaklar varsa, işte para şuradan dolaşacak, buradan olacak ya da sizi var veya yok ortak etmek istiyorlarsa hemen yine bir adım arkaya atın ve yine güvendiğiniz birilerine sorun bu iş böyle mi yürütülür diye. Hatta ya bunu bir emniyete gidelim, benim bir polis arkadaşım var, ona bir soralım mı deyin. Bakın nasıl korkuyorlar. Zaten korkmuyorlarsa, olur diyorlarsa o işin gerçek olma ihtimali çok. Bir şekilde de bunu kendinize uyarabilirsiniz. Sizin vicdanınızdan ve başka türlü de olsa ihtiyaçlarınızdan yararlanma, sizi vicdanen ona bir an önce yardım etmeye ve çok muzdarip olduğunu anlatıyor. Ve sizin içinizden yaptığınız işe bağlı olarak bir sıkıntı duyuyorsunuz. Ya da müthiş hevesleniyorsunuz. Çünkü çok kolay bir şekilde yardım edeceksiniz. Onun karşısında da belki bir şey göreceksiniz. Böyle olduğunda hemen yine bir adım geriye çekilin. Bir saniye, ben doğruyu mu yapıyorum? Bu kişi gözüktüğü kadar sıkıntıda ve benim yardıma mı ihtiyacı var diye düşünün. Çünkü geri çekildiğinizde merak etmeyin, Yüce Allah mutlaka
Eğer gerçekten ızdıraptaysa ve yardıma ihtiyacı varsa ona yardım ettirecektir. Eğer siz içinden çıkamıyorsanız ve bir hisse sahipseniz. Dedik ya, role bürünme. Biraz önce Tarkan'ın söylediği gibi etrafta kimi zaman şeyin aksine, bu acındırma rolünün aksine bir de çok kaliteli insanlar vardır. İnanılmaz şıktırlar, diksiyonları çok güzeldir. Pahalı malzemeler kullanırlar, giyinirler, el kol hareketleri çalışılmıştır, çok etkileyicidirler. Ve size aslında bu gibi gerçekten bu şekilde olan insanların vakti olmayacak kadar sana vakit ayırabilirler. Seninle uğraşabilirler ve sana ufak ufak bir şeyi ısrar ediyor olabilirler. Orada hemen bir dur. Sen gerçekten bu çapta bir insanın ilgisine mazhar olabilecek bir şeye sahip misin? Kendini sorgula, hatta sor. Niye beni seçtin? Niye diye. Eğer gereğinden fazla bir ısrar varsa ve senin olduğun yeri herkes bilir, daha üst bir konuma koymaya çalışıyorsa buna kanmayın. Siz mutlaka güzel insansınızdır ama bu kişiler sizi olduğunuz yerden daha büyüğüne kandırıp altınızı oyacaklar. Bunu bilin. Ama günün sonunda gördüğünüz gibi bu kadar çok çalışan bu zeki insanlar size kafaya taktılarsa sizi bir şekilde kandıracaklar demektir. Çünkü bunlar sosyal mühendisliklerinden bir şey yapıyorlar. Yani öyle bir verilerden yararlanarak ve bilimden yararlanarak sizin zihninize girip sizi manipüle etmeyi beceriyorlar ki sizin bütün ihtiyaçlarınızı daha siz bilmeden ortaya çıkartıp bunu bir şekilde size vereceklerine dair sizi kandırıyorlar. Dolayısıyla günün sonunda kandırılma olasılığınız çok yüksek. Sakın bana olmaz, ben çok akıllıyım, çok bilgiliyim, bu yalana kim kanar demeyin. Diyen arkadaşları biliyorum. Benim defalarca başıma geldi. Kim zaman dolandırıldım. Hadi ben sizden daha aptalım ama sizden daha zekisi çıkabilir. Dikkat edin. Sevgili dostlar, unutmayın, bedava peynir sadece fare kapanında olur. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.